chicos, les cuento acerca de un increíble proyecto llamado Bosques de Carhuaz. Está ubicado a tan solo 15 minutos del centro de Ica. Les cuento que este proyecto será entregado con un moderno pórtico de ingreso. Además tendrá cerco perimétrico vivo, tendrá veredas y vías afirmadas. No solo eso, se entregará con alumbrado ecológico y reservorio apoyado. Me olvidaba, Bosques de Carhuaz contará con una hermosa alameda central, parques y zonas comunes, además de zona de comercio y clubhouse. ¿Quieres saber un poco más? Quédate atento a los siguientes videos.